Hello guys, joto no sarui kaham, sarui nai tu no bo sarui kaham, hor wo nai no bo hor kaham, sal wo nai no bo sal kaham. Taoh wo thupai bahcha droi, aini broima khe tui connection phai yamo goti yo, kati yo rui suni rekhlai phai mi abo sa, breleng tongha, brele souh tongha naikhlai phai tong ou, tui khruh dei la khruh dei khe ye. Akhe chini kati rao pho nrao no phnuh choung nai, khnao, rengpoi rao pho phaimaimo somoi pho tong ou, no tuima koi kati ma phaimo rao pho tongmai pho tong ou. Aboro rao wo nrao lam kati hathái rao si ya nai khe nrao no tini phnuh choung nai. Nai tonglai di video no pai ha ni. Akhe first time nainai rao, aini bo YRM Best Collection channel no like, subscribe, share khe khruh ni nrao joto no ang kabau phi ou. Kati lama khe bodei ong ye tong ou. Tongthaoma se kati lama le. Sarui sal krenai pho khathang su ha. Akhe ongphi tong ou. Taoh wo 4:30 kai tong ha. Gonda broi kchar sarui ni. Taklai bo se khe second time se ang kati ma phaimo. Waila tui connection phai ya khe no tui kroi. Ongphi thang phi khe, akhe no brouh bang phi yo chrai bai. Ugra bai mo goti yo. Kati waila ma phaimo phi yo. Kati souhphai tui, souhphai tui yo, cheha rao ball thunglaipai tong ou. Field banonglaipai tong sle koi ro. Taoh se first time nuh ro field banongmo. Thanng ye ang nai nai. Bre bre bro thunglaipai tong. Masing wo eksar lanai kama sle koi. Ro ball seihlai ye. Klomti phai souh khe. Thanng tui kuanai khrop se. Bo field ba nrao tai na lem da? Bephuh tai lem bo? Christmas laipai. Pa, thik dimak. Yang chini jalai soi tlo ho kutai skoi re tong ou. Awa play lo no len. Fans, yang khe fans keha achouh nai tong ou. Nai de nai thao. Out kroi de na field ba. Chini veng cheha rao se. Hokhu khu kalai bro. Fender pho chong ha gorom sei. Jalai soi tuang a. Pho je ma tai ya hi. Naisao turam se thik khe bahcha ya. Hello guys, naimsing naipai ha. Taiphuh le boi ni uklau ni obodei phaikhlai ou ang. Taoh le yang aini buskang dei se ang hahkhlai thanai ha. Khe pai thanng phai ha ang taoh le. Kati souh tui tui tong ha. Ter keha lampra ching thanng ha. Ajang chini jila lampra dei phaimo. Chai rao ball thungmo nuh ye sa naiphai phi ye. Chung ha eksar kaham se. Ro klomtoi krai ri ye. Kati khe bo chung nuhmo buskang wo bo baikhlaimo sa se ong ha. Yo, yo, kati souhphai tha. Tuiku nai tuiku. Lungbai tosla, hunai hu, sunai sungpai ya. Ri sunai sungpai tong ou. Kchang thai thaohma. Chini nukchu sei yang sahka khe. Are, khuima phaiphi mnai ga di. Yang tola kati chá tma. Kati yo khe jalai rao khe burchuh rao no tui bau sainai tma nai mang ou. Yang khe chini para sam tuiphi bari ching class 10 exam phainai rao se school wo tui aisa yang thing. Brao pho kati tola wo tui kuni phaipai ya. Ongpai tongja ou. Betha gingsa song tha, kati yo se su tongnaimo le kati tui mthai ste thing. Brouh bangmo bai. Yang tola wo rekhlai phai mi, taoh tola wo phaima ta. pal keha mai phi ou, Ruatkima. Akhe yang tola wo aro kati yo chaohlai khe yang tola kulai phrung ou. Taoh chung thanng tong. Ole chung kuni himo zaga souhphai ha, brouh mai malai ha. Khongai kala kathe. Akhai. Acha hlei hlei lam tro. Akhe bo tuisa no mungha ang samchumo le baptisma tuisa hing yag ou. Yang veng thar rao nching pho phaikhlai ou, yang chini veng tuisa nching pho phaikhlai ou. Bo baptisma tuisa hing phamo khe, ake no hing ya na chung steh steh phuh wo, aini mpha, taoh le thoi ye thanng ha. Baptisma lanaiha sing khe tui kroi yang phaikhlai phaikhlai ma lamo goti yo, baptisma tuisa hing pha ou. Yang sahka wo krungha tong ou. Akhe yang tola wo krungha, krungnoi kau baptisma lamo tuisa. Tha tongthoma se zaga pho. Bol thungnai rao pho yang phaikhlai lai pai hi. Spo pai thala. Yang tola wo thanngkhlai pai ou. Siyaothai zaga tongmo goti yo. Kati yo khe tui mthai stehmo bai zaga chaohlaimo goti yo yang tola wo kuni hing ye mama song. Atoi song rao pho phaikhlai pai ma tong ou. Chung le ro lamjaha wo suthai zaga kam tongmo goti yo ro su ye tonglai. Supai nai ha chung pho. Finally, pailai drouh ha, benslai yak guther klái tha chung tini le. Hom sung ye ma tonglai mso ha. Taoh nouh thanai zai khelai tong ha. Joto no mang kaham.